Pa loke ta Center of Excellence, mi ta imagina cu hopi cu atende aki nan, ora nan sali toch, nan ta bay sinti cu nan mester tin un caminda cu nan por contact back atrobe pa e follow-ups. Bo ta topa berdad hopi hende, pero esey ta e intencion tambe cu e Center of Excellence, cu e ta bay bira e centro anto cu ta bay ricibi informacion, peticion, etc. Cu e ta bay percura pa sigui plante'le. Awor akinan e Center of Excellence ta den su fase unda cu su project manager april ta bay cuminsa y su project assistant lo cuminsa, bo bisa, hit the ground running. Den un sentido cu ya caba tin expectativanan halto pa locual cu e Center of Excellence lo sa di ofrece no solamente na Aruba pero tambe na nos sister islands. Y den e sentido ey mi ta kere e project manager y e project assistant tambe tin hopi trabou, pero tambe con pa maneha e expectativanan ey den diferente fasenan cu nan lo sa di traha. Pasobra sigur, manera cu ya Marlon tambe ta menciona, prioridadnan lo tin cu wordo poni y mi ta kere na momento cu nan haci nan nodige onderzoek lo tin cierto areanan cu kisas lo wordo poni como prioridad. Durante di e conferencia di P3A, Nacionnan Uni a sa di identifica diferente topiconan cu nan a haya ta e topiconan pa di prioridad den e interes di desaroyo di nos sister islands nan, di locual cu ta tur small islands. Esey a wordo identifica como oceans, como renewable energy, agricultura, turismo sostenibel, connectivity, no solamente den sentido di ICT, pero tambe den sentido di transporte di bienes y di personanan den un pais, entre paisnan. Nos ta tin, of course, finance, cu ta asina relevante na cualkier aplicacion di PPP, y tambe infrastructura, cu ta e ehempelnan bibo cu Aruba tin. Awo tur e temanan aki mester bin prioridadnan, mester bin un criteria cu e Center of Excellence lo sa di crea den persona di su project manager y project assistant, kico ta bira e temanan cu nan lo bay enfoca riba dje, pasobra e posibilidadnan ta sin fin. Pero te unda nan lo kier pusha y yega, ta bay keda na e team cu lo tin cu pone man na obra. Mi sa cu e interes di locual cu ta feedback cu nos a haya ta hopi grandi pa locual cu ta e tereno di turismo sostenibel, tambe e interes den e construccion di locual cu ta nos mes Aruba Tourism Authority, ATA, cu tin un construccion unico cu otro islanan no conoce. Tambe e interes pa sigui riba e tema di locual nos ta yama PPP y locual cu comunidad internacional ta yama P3s, y e interes tambe sigur ta existi den locual cu ta temanan cu Aruba ta fuerte aden caba, cu ta renewable energy, etc. Pero nos tin wak temanan tambe unda nos ta zwak aden, unda cu nos por reach out pa ricibi conocemento di unda otro islanan ta fuerte. Por ehempel, den agricultura. Nos por haci hopi ainda den locual cu ta tecnologia innovativo cu por trece na Aruba pa asina ey nos por trece locual cu ta e sentido di seguridad den produccion di bo cuminda den bo mes pais y pa asina ey bo no ta afhankelijk di e situacion geopolitico rond di bo pa locual cu ta bo food supply, y cu ta un di puntonan cu Nacionnan Uni kier enfatisa y cu a hasi cu e sesion di agricultura ta asina grandi. Dus mi ta kere e posibilidadnan ta sin fin, manera mi a menciona, y e prioridadnan cu e Center of Excellence lo sa di pone tambe keda na e maneho cu nan lo ricibi den persona di nan project manager y project assistant, na e peticion cu ta bin di nos sister islands nan y tambe na locual cu ta e necesidad di desaroyo pa Aruba mes. Pasobra vision ta algo sumamente importante. Pero tambe e pasonan cu como pais, como organisacion, bo ta tuma conscientemente pa hasi, pa asina ey por hasi e vision ey un realidad. Cual ta e lema tambe di nos conferencia, di P3A Conference. How to bring ideas into reality. Of kisas no tur hende lo comparti e vision of lo compronde e vision aki, pero mi ta kere a termino largo, ora cu esaki ta wordo implementa, ora cu e frutanan di esaki bira bisto, e ora ey nos tur Hay bisa aceptacion. Nos ta acepta, nos ta compronde y nos ta sostene. Avenida Watty Vos, con leu nos ta para cu esey? Avenida Watty Vos, nos ta den e proceso di yega French Close. Nos ta target riba prome siman di mei pa asina nos por yega French Close cu Mota Angel. Y si ta asina, e ora ey nan lo por ta wak trabounan full fledged lo cuminsa den e luna di juni. Nos ta sete e meta y no tin basta retonan cu nos tin. Sí, toch? Sí, sí, basta reto cu nos tin cu caba ainda e proximo 4 o 5 siman aki cu pa nos por haci un realidad. Y esey ta un proyecto cu Green Corridor haña hopi atencion, pero esaki ta un di nan cu ta lo ta mas grandi cu Green Corridor, den cierto sentido. Sí, e ta mas grandi den suma, pero tambe den trabounan. E ta den parti aki tin un parti hopi importante ta cu prome biaha bay realisa un embeyecimento di un area di Eagle Beach full por medio di un PPP. Cu ta full e linea park cu ta cuminsa for di cruzada di Sun Plaza bay te cu Riva Antia cu ta bay wordo embeyece y manteni door di sector priva pa e proximo 20 añanan. E ta un elemento full full nobo cu no ta solamente infrastructura, pero e ta infrastructura mas embeyecimento di e area. Cu ta bay ta algo nobo pa nos tambe. E periodo di ehecucion lo ta cuanto tempo? 2 aña. 2 aña. 2 aña, si. Si tur cos ta bon, nos a inicia trabou na juni 2016, na augustus 2018 trabou no mester cla. Pa mi por añadi tambe na locual cu Marlon ta splica. Mi ta kere den otro ocasion tambe nos a menciona cu locual cu e concepto di PPP tin hopi posibilidad na dje. Ehempelnan cu nos ta bezig ta bespreken akinan den e programa di TOM ta tur ehempelnan di infrastructura. Locual cu e P3A Conference kier mustra door di touch e diferente topiconan ta cu den tur e terenonan, como a menciona, ta oceans, ta renewable energy, turismo, agricultura, e PPP model den bredere zin, den su definicion un poco mas amplio, por wordo aplica, den sentido di colaboracion entre sector publico y sector priva. Tambe nos a menciona e interes di Aruba den e maneho di locual ta nos minister di enseñansa, cu e interes tambe pa locual ta renobacion di scol, unda cu tambe einan tin oportunidad, mi ta kere e nodige onderzoek tambe vindt plaats den e temporada cu ta bin, pa wak con scolnan por wordo renoba di un forma mi ta kere grandi, so manera Marlon a splica, un PPP ta un proyecto sumamente grandi. Awor cu nos ta wak cu PPP ta tuma lugar uno, uno, of algun e prioridad. Pero ora wak e posibilidad di un PPP, un proyecto manera Green Corridor, cu ta di 100 miyon dollar, bo ta bisa kico esaki lo por significa pa e desaroyo di edificionan di scolnan, pero tambe di e calidad di enseñansa, den sentido cu e servicio di e boekenfonds di scol tambe por wordo ofreci den un colaboracion di sector publico y sector priva. Nos ta caba e proyecto cu a wordo presenta durante e conferencia y cu tambe a pone hopi hendenan bira interesa, e proyecto di scol Kudawecha, cu ta e prome scol cu ta ricibi su panelnan solar, con bo ta wak e ora e sostenibilidad, locual cu ta sostenibel, locual nos ta wak cu solar panels, bin e ora ey en contacto cu e aspecto humano. Dus den sentido di calidad di bida, den sentido di calidad di enseñansa, den sentido di e calidad cu nos ta ofrece na nos siguiente generacion. Cu nan lo por ta den un edificio unda cu nan ta haya educacion. ku ta lanta e standarte di lokual ku ta nan ekspektativanan. Den e sentido ei e PPP concept ta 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 krusa un barera unda ku no ta solamente desaroyo infrastruktural pero tambe e ta bira e desaroyo humano. Di nos kalidat di bida. Eksaktamente. Esther, masha masha danki. Esther Gomes, relashonista públiko di P3A i tambe na ingeniero Marlon Cruz, direktor di DOA pa e tempu ku nan a a huntu ku nos pa por a kompartí ku nos televidentenan pa por a splika den plannan grandi kiko realmente ta tras di tur lokual nos ta papia den e programa aki. Masha masha danki i manera mi ta bisa e ta unikamente nos por bisa ku nos ta para dilanti di momentonan hopi eksitante ku nos tin hopi kos pa mira, hopi kos pa eksperensiá den e resto di nos bida ainda. Televidente, pasa un bon nochi.